S piffische Lenche vun Lina Sommer. Du Lenche, gell, du bischt schun groß, ich kann mich druff verlosse, wann du was auszurichte hoscht, dann machscht du mir ke Posse. Weescht, die Bas, die Müllerlis, will mich heit Mittag bsuche, un wann die kummt, dann isst se uns de ganze Quetschekuche. Drum gehscht du hie un sagscht vu mir e schänes Kompliment un ob se net e annermol statts heit mich bsuche kennt. Des Lenche springt als wie en Has un kummt retour im Nu. Na sag, mei Liebes, hoscht's bestellt, was meent se dann dezu? Ei freilich, ei, ich hab's re gsteckt, ich hab gar nix vergesse. De Quetschekuche deete mer am liebschte selwer esse. Gell, Mutter, ich hab's gut gemacht, sagt's Lenche dann zuletscht. Mei liebes, gutes Mutterche, gell, wann du mich net hättscht.